Happy Sunday. Topa na i omna ciatah tuni ni thak hun thak teng musak kik inah Pasian kammal khatvei i zak theih nading inah damna hong pia Topa tungah a masa in lungdamna ko masa hi hang. Nung nipi inah Israel mite a na om ngeina, a na ten ngeina gam li thu i gen a, Egypt gam, tua ciangin ah gampalak ahi zongin, Canaan gam ahi zongin ah, Babylon gam ahi zongin ah, hih gam lite tungtawn inah i kha nuntakna sungah eimau ciat kivel ciangin ah koi gam a om ka hiam cih thu i kisit theih nading inah limtak inah nung nipi inah gam li i tangthu, i kha a ding inah i kimuh, i kivel cian theih nading gam li thu gen hi hang. Tuni inah bang kalsuan nuam lai hiam cih leh nung nipi a genna a banzom inah Joshua sung i et tak ciang inah Israel Pasian Topa cih pen a tawm pen 14 vei bang na na kigelh hi ci hi. Israel Pasian Topa cih tak ciang inah Pasian le Israel mite kinai zop mahmah, kinai thuah mahmah ahihna thu a gen hi ve. Judah mite a ding inah Israelte Pasian Topa, Pasian le Topa a ding inah Israel mite zong midang het lo, kinai mahmah ahihna thu a gennopna hi. Tua ahih manin ah Israel mite inah a hoih a, a gamtat uh leh Pasian minthangsak hi. Israel mite inah a sia a, a gamtat uh leh zong Pasian min daisak pah lian uh hi. Tua ahih manin ah Pasian inah kinai cik a a kithuahpih a sapkhiat mite, ama deihna le Pasian lungsim bangin ah Israel mite a gamtat uh ciangin ah zong Pasian inah thupha tawh na na pia mawk ahi ve. Pasian inah thuhoih tawh na na thuk ngiat mawk ahi ve. Tua hi ciangin hih Israel mite le Pasian kizopna pen i Lai Siangtho sungah Israel Pasian Topa cih lian a kibang lianlian pen 14 vei bangah na om cih mawk pen kinai thuah mahmah hi a, Israel mi Pasian tanga leitung om Israel mite inah Pasian a muan theih leh amaute a teelpa minthang semsem ding a, ahi zongin ah hih amaute a sampa i deihna lungsim bangin a gamtat kei mawk uh leh pen hih a teel a sapkhiat mite inah Pasian min daisak semsem ding cih thu ahi hi. In tua ahih manin ah tua khit tak ciangin ah bang thu gen lai hiam cih leh, Israel mite i nuntak khakna gam lite siksan in ah Egypt gam hi ta leh a diakin ah, gampalak nuntakna, wilderness, mate, tua ciangin ah Kanaan gam lakna cih khawng, tua sung tengah mi tampi koi ah kiom hiam cih leh, Egypt gamah a na om zong tampi tak om inteh, mate, Pasian um nai lo. Tua ciangin ah thu um mi tampi takte zong gampalak, wilderness nuntakna sung a nungta, mate, tunna mel a nei zo lo, lam paipai ta lehang a kibang mi tampi tak zong kiom ding ah ka lamen hi. Tua ciangin ah Kanaan gam nawt in ah a do ciatciat zong mi tampi om ding ka lamen hi. Tu laitakin ah Kawlgam bang, Kawlgam mi, khuahun bang i et tak ciangin ah a langkhat ah galkapte in amau i thuneihna suah in ah, a langkhat ah mipite in ah amau i hanciamnate zang in ah, kisual ciatciat in ah tuni ciang dong, ni 20 kim bang hi ta hi. A lang in zong khiam tuan lo, a lang in zong khiam tuan lo. A nih tuak un ah amau sep theihna lamlam ah na kisem in ah, ni khat khit ni khat a sen bang khang semsem in ah, palikte bang nidang in ah, a cil in ah galkap bang kimu kha lo phial. Tu ciangin ah galkapte zong a nungah backup dingin ah, palikte nungah dingin ah, nidang in ah a cil in ah, sandapi a cil in ah thau zong kimu khol lo, thau ging cih zong om lo hi napi, tu ciangin ah a thau ngiat mah tawh a mi kap in ah, mi tuni bang thum nih, nih si khin ta. Nungak khat tawh ci leng a tawm pen thum si khin inah, mi 30, 40 val bang liam mahmah khin inah, tua ciang mihing 500 val bang makai ulian hi ta leh menta menta mite tawh kigawm inah, mihing 500 val bang pen thong sungah kikoih hi cih thu hi. I Khristian nuntakna pen tua mah tawh kibang cih a gen nuam ka hi ve. Tu laitakin ah Kawlgam bup mipite in ah CDM ci-in ah gam i suahtak nadingin ah hanciam in ah sihna zong phamawh sa lo zo, sihna zong phamawh sa lo. A mai uh a palik galkapte in ah a dimin pang kei ta leh tuate sangin ah ka nuntakna a bei zongin ah ka gam in ah democracy gam hi a, mipite suahtakna nopsakna gam a pian theih nading ci-in ah luangkham in ah nasep tan liangin ah gilkial dangtak thuak in ah mi tampi tak pusuak in ah i gam sungah lam khat panin gen ni ci leng lungkhamhuai mahmah hi. Lungkhamhuai mahmah mawk hi. Thong sung pan migilote kikhah in ah damiah dingin kizang cih khawng i za hi. Tu-in ah Malaysia pan thongkia 1200 a pua dingin ah Kawlgam panin ah tembaw hong tung khin ta ci mawk hi. Hih Kawlgam tembaw in ah Malaysia pan ah thongkia kimante Kawlgam ciahpih mawk hi leh bangin a zang uh tam, koi teng tun ding uh, bangin ah mipite lakah hong bangci zat ding cih pen kigenkhol thei lo ahih manin, hih mihing 1200 sungah a diakin ah Chin mi ci-in ah a tadensa Star News sungah gen a, Chin mite hong bang pen tampi tak mah om tuak veve mawk hi. Ute naute, tu laitakin ah i Kawlgam dinmun i et tak ciangin ah nungkal a i gen Kanaan gam sung nuntakna i cih pen tua lian tawh kibang ka sa hi. CDM ten zong upna tawh gualzawhna la ding ci-in ah mainawt a kalsuan uh hi. I Khristian nuntakna zong i muh siang theih nai loh maban limci tampi tak om ahih manin ah tuate upna tawh gualzawhna la ding ci-in ah nisim kalsuanna pen tua tawh a kinungta hi zen ahi ve. Tu laitakin ah i omna mun lian, i lungsim zah in a senpi ta kei leh, tu laitakin ah i omna gam, tu laitakin ah i omna innte, i lungsim zah in a senpi ta kei leh, i omna bang hiam cih leh a nuam zaw, a thupi zaw, maban hoih zaw khat ngah ding, nei ding cih pen i lametna hi. Tua ahih manin ah vantung gam nuntakna, leitung mite in ah hong muhpih theih loh, ni khat ni ciangin ah, kham le ngunte tawh kilamin ah Pasian vang mahmah ni bangah a tanna vantung gam i cih mawk pen tua dong i tun nadingah kihanciam hi a, tua i tun nadingah lamkal ah i ziat i vei ah i nawkkhak om ding a, ei zong mi nong nawkkha ding a, en zong i nawkkhak om ding a, nunga i gen mah bangin ah Kanaan gam lutna pen galdona le galsimna tawh a lut totote hi ci-in ah gen hi hang. Joshua hong teek ciangin ah Pasian bang hopih hiam cih leh, Joshua aw, nang tun teek ta hi. Ahi zongin ah gamthak lak ding tampi om lai hi ci hi ve. I Khristian nuntakna pen tua hi zen ahi ve. Gamthak lak ding om toto, om toto in ah i hanciamna zahzah, i do zawhna tantan Pasian in ah ei a dingah hong piak gam ahi hi ci-in ah kimu thei hi. Hih sungah thupi ka sak khat bang hiam cih leh, bang hi ta, Egypt gam panin ah hotkhiatna, mawhna panin ah gupna hong ngah khit uh ciang Israel mite in ah koi ah hong om uh a, gampalak ah hong om uh hi. Gampalak ah kum 40 sung hi mawk ahih manin ah, hong tawm lo veve hi. Tua ahih manin hih kum 40 gampalak nuntakna sungah Israel mite nuntakna bang tawh kidim a, phunna, kigensiatna, makaite mawhsakna, gilkial dangtakna tampi tak tawh kidim hi. Tuate sung panin ah khat in ah gen ni ci lehang, gampalak nuntakna i cih pen phunphunna tawh kidim hi. Tuni in ah nang zong lungkimna nei thei lo a, a phunphun den na hih leh na nuntakna pen gampalak ah om lai. Na kha pen gampalak ah om lai. Lungkimna a nei thei lo. An kihuan le limsa lo, meh kibawl le limsa lo, nisa le lungkim lo, guahzu le lah lungkim lo. Lungkimna a nei thei lo mi pen bang tawh kibang hiam cih leh, gampalakah a phunden Israel mite tawh kibang hi. Tuni-in ah nang na dinmunah na phunphun hiam? Na kim na pamate na phun sansan hiam? Mate, lungkimna nei thei lo in ah na muh khempeuh phunsan, na zak khempeuh phunsan, na nekna khempeuh phunsan ah i om leh tua pen gampalak nuntakna ah a kiom lai ahih manin ah Joshua le Kaleb zong in ah amau nungzui a Kanaan gam lam manawt a i kalsuan ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah nungnipi ah i gen a tawmcik khat a puahkikna hi. Tuni-in ah bang thu gen nuam i hiam cih leh Joshua, Pasian in ah a kamciamna thu, kamciamna i cih tak ciang kamciamna bel tam peuhmah in mate. Ahi zongin ah Joshua tawh kisai in ah Pasian in a na kamciamna thu gen ding hi hang. Tuni-in ah gen ding tawh kisai i zawh leh mai nipi a kipanin ah Joshua a lian 1 a neu 1 a kipan pan ding hi hang. Tuni ciangciang i genna pen a Lai Siangtho a lian 1 a neu cihte pawl ah a kalsuan nai lo in ah, bangci a huampi in ah i gen thu hi a, tu a huampi a i gen a background ahi zongin tua ciangin a theih ding a kilawm pawlkhatte i gen khit tak ciangin ah a lian 1 a neu 1, 2, 3, 4, 5 cih bangin ah, paisuk ding hang a, verse by verse ahi kei leh zong khawk khat i khawk, a banbanin mate, Joshua Lai Siangtho pen limtakin ah i telcian nading lunggulhna tawh, study a nei to hi hang. Tua in ah tuni-in ah i gen nop pen Pasian in ah Joshua a kamciam cih thu, a sau lo in ah gen ding hi hang. A lian 1 a neu 1 sung i sim tak ciangin ah, ka nasempa Moses si ta ahih ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantan Israel mite tungah ka piak ding gam sungah pai un, ci. Ka nasempa Moses, bang ci ta, si ta ahih ciangin, ci ve. Leitung hi ta leh, Pasian nasepna hi ta leh, makai khat in ah kum za kum tul sem ci om lo hi. Khang khat sung lian nasep hi a, bangzah in ah Pasian in zang ta leh, bangzah in ah Pasian ompih ta leh, hih a ompihpa, gentehna Billy Graham in ah a sih khit hangin ah Pasian na sem lai hi cih pen om thei lo ahi ve. A thu in ah ama thugenna le a video-te, a laite zong hi mah hi. Ahi, ama pumpi ahi ve, i cinopna mate. Ama pumpi hong nungta kik in ah, nidang a kum 20, kum 30 a phak lai dan a Pasian thu hong gen kik thei nawn lo, a ci nuam hi hang. Tua ahih manin ah bangzah in ah Pasian in ah mi khat a zat hangin ama adingin ah khang khat lian, a ciadam pen le khang khat lian na na zang a, tua khit tak ciangin ah a dang tavuan na na pia hi. Billy Graham a teek khit tak ciangin ah ama tha a bei khit tak ciang tawlnga hi. A nuntakna hong bei tawlnga hi. Amah hong tawlnga khit tak ciang leitung ama luang pumpi muh theih ding gamtatna hong om thei nawn lo tak ciangin ah Pasian in ah a tapa zangin ah a pa i maban na na zomsak hi. Moses a teek ciangin ah Pasian in Moses i maban a zom ding mi khat koih a, mi khat teel khin a, tua teelpa pen kua hiam cih leh Joshua ahi ve maw? Joshua ahi hi. Tua ahih manin ah hih sungah ka gen nop bang hiam cih leh khang khat, khang thum kizom, khang nih kizom mi khat in ah ama dam hun sungin ah na sem thei lo a, ama khang a bei ma-in ah ama nungzui ding mi khat kician takin ah a teel theih ding pen thupi mahmah hi ci hong phawksak hi. Ei Zomite bang bel tua dan kizang siam lo. Makai khat i ngah khak leh i sih matan makai nuam hi zen hi. Kipawlna khatah president i ngah khak leh, kipawlna khatah secretary i ngah khak leh, i ut tanvei sep sawm. Tua teng in ah i kipawlna teng hong susia lian mate. Tua hi ciang a teel a bang ci dia, elected post ci ding maw, ahih kei leh kum sim, ahih kei leh tham bei sim a kiteel nam post om ahi ve. Pastor nasep zong tua dan a na zang khawng peuh om thei mawk in mate, senpi lo hi. Pastor nasep i cih pen kum sima teel den cihte pawl hi lo hi. Tua dan zong i zat loh ding thupi hi. Leitung nasepna le NGO nasepna ahi leh bel ahi ding mah hi. Kum 2 halta, kum 3 halta i phial zongin ah, kum 1 halta a kiteel ding hi a, ei mite pen kiteel ding ahi lam thei napi hangin ah, a hiang kuamah in ah ama mun awn nuam lo, a ngah matan sih pan hi zen hi ve. A gei panin ah khat in advice a cian pia le a cian piate mudah lian hemkhia hi lai. Zomite dinmun tua hi mawk ahi ve. Sum kem khat in a khantawn a kem nuam. Lai-atpi khat in a khantawn a, ama Malaysia laisia lai-atpi sem nuam. President a sem khat in zong Malaysia laisia president mun khah nuam nawn lo, tua teng ahi ve Zomite kipawlna. Advisor te kizang thei lo. Ki-advice le, ki-advice pian le a tawpna tuate hemkhia hi ziau. Advice te pen advice, tua advice a om laite pen kuate hiam cih leh, amen a ci ding bekte advice a kikoih tai Malaysia bangah maw. A cianpi a zasi hi nawn lo. Palaite cih dandan manin man kei leh okay, okay a ci dingte bek advice a kila ta. Tua dan hi, leitung nuntakna i cih pen mate, tawmkhat bang khahsuah kha dektak in ah, i gennopna bang hiam cih leh, Moses in ah ama nuntakna Pasian geelna hun hong tun tak ciangin ah Joshua ap hi. Joshua ap theih nadingin ah hoihtakin ah a paina peuh ah zong kizuisak in ah, hoihtakin pantah in, hoihtakin lamlah in ah, ni khat ni ciang ama nungah amah a om nawn lo hang Pasian tawh kizom a Israel mite a makaih theih nadingin ah Pasian muanna tawh Moses in ah Joshua limtakin makaih hi zen ahi ve. Tua dan ahi ve makaihna i cih pen. Ei tua dan hi lo. Tua dan hi lo. NGO tentan khat om leh simpai. Ama department, ama i nasepna hi ta kei leh, ama phut zawh laisia ama kiguang. Cidamna tentan ding om leh ama tavuan hi lo, aman thu nei zaw amah kiguang. UN ah a khuan a zi hoih khat om leh aman phu zaw ahih ciangin department tavuan neite pai lo, amah kiguang. Malaysia nuntakna tua dan hi. Lawmte cih dan leh ken nak tel lua. Biakna sia khat hihna tawh i gen ding val kigen ngam lo bekin mateng gen taktak ni ci leng kinak tel lua hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah bang gen om hiam cih leh bangbang i sem zongin ah sim sep lo ding, sim pai lo ding, kipattah ding ci a gen om kai ve maw, tua ka gen pen. Kipattah ding. Kilamlak ding. Kei om kei leng kei nungah aman zum tavuan a la thei ding ciang dongin ah nungzui khat ka pattah hiam cih pen a thupi ahi ve. Mi pattah nop i neih kei mawk leh ei om kei leng bang cih mawk ding. Ute naute limtakin a ngaihsun ni hiang. Malaysia gamah Zomite nuntakna tua hi. Kipattah nuam lo a thei khat in thei lian, a thusim UN tawh kizop dan, community makai tuamtuamte, NGO te tawh kizopna kuaman gen nuam lo. Makaipa bekin thei. Amah kia kizom sim, simtatna, gamtatna, zuauphuahna, sum nek tumnopna lungsim hong pai. I kipawlna teng kitamkham, advisor teng lengkek, kithehthang. Bang hang a? Panmun deih lua. Kawlgamah tu laitakna CDM tena a pulak uh bang hiam cih leh Kawl galkap tena bang taita vangliatna power deih lua ci ve. Nihna a mawhsakna bang hiam cih leh thuneihna, thuneihna deih lua, position deih lua ci ve. A thumna bang hiam cih leh van le nate deih lua, Kawlgam hausakna, amau innkuan nopsakna dingin deih lua ci zen ahi ve. Tua thum teng hi Kawlgam buaina. Tua mah bangin ah hih thu thum teng mah zong vanglian, keikei a lian pen cihna ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah position, panmun gol, panmun lian i deih luatnate, van le na i deih luatnate, i khah tuan kei leh i kipawlnate pen a maimang ding hi lel ahi ve maw. Ute naute, tawm khat hong gen kha dektak mawk ing ei mate. Ni khat ni ciangin ah Malaysia thu kipawlna teng limtaka tulai kuate hiam khat a gen nuam ka hi ve, ahi hang gen hun tung nai lo. Bang hanga bang thu teng piang cih pen a galpan hong enten a thei khol lo ding e. Theih cihtaka a theiten bangmah gen nai lo hi zaw. A thei gegu, a kineih khem teng pen bang hi a, vang deih min deih in ah a nungah zui luailuai lai uh. Man ta kei leh, thei gegu ta leh, man kei a ci ngam lo teng, numei tawh kibang teng in ah zui lai. Khai le, tua lam gen leng bel tawm khat i lungsim zong thangahna zong om pian in mate, tua lam pang gen nawn kei ni in ah, Pasian kammal bang gen om hiam cih leh, Moses hong sih tak ciangin ah Joshua tentan piak kul nawn lo. Moses tawh kithuah lai-a zosa hi. Tu-in ah Moses si ta ci i Lai Siangtho sungah, Moses si ta, ka nasempa Moses si ta ahih ciangin tu-in ding inla ci ve. Pasian in ah Joshua hopihna hi. A nasempa Moses a sih khit tak ciang Joshua kigingsak a, tuni dongin ah i phawk ding bang hiam cih leh, Moses a sih khit hangin ah a si lo khat om a, tua in bang hiam cih leh a nasepna si lo hi. A nasepna in ah mainawt hi. A nasepna in ah bangci, tuni dongin ah Pasian tonpihna ngah mawk hi. Bang hangin ah Moses om kei ta leh a nasepna in ah mainawt hiam i cih tak ciangin, Moses mahmah in ah Pasian na na zahtak hi. Moses mahmah in ah Pasian na na it hi. Tua ahih manin tua thute tungtawnin ah Pasian in ah a nungzui ding Joshua zong kiciantakin ah, Moses ka ompih mah bangin na ci lianin ah nangmah zong kong ompih ding hi, ci-in ah na na gen hi. Tua in ah hih Joshua Lai Siangtho sungah bang kimu hiam cih leh, Moses i a min pen mun 57 ah kimu hi ci zen ahi ve. Mun 57 ah Moses min kimu hi ci ahi ve. Joshua Lai Siangtho sungah bang hangin ah a si khinsa Moses i min pen 57 vei kimu hiam cih thu i kan tak ciangin ah Joshua in ah Moses pen zahtak mahmah ahihna kimu thei. Joshua in ah Moses i pattahna, Joshua in ah Moses i makaihna pen lungkim mahmah mawk ahih manin, ama hun ciangin ah galsiamna le hansanna tampi tak a nei ahi phial zongin, ama mai-ah a nasempa Moses pen a zahtakna hi a, ama hangin ah kei hih ciangah tung ka hi. Moses in ah Egypt gam panin ah hong pusuahpih in Kanaan gam bul dong hong tunpih ahih manin, tu-in ah hih panin ah Kanaan gam lut a, Jericho la-in ah Kanaan gam sung nuntakna pen keima makaih, keima tavuan ding hi cih pen Joshua in ah limtakin tel ahi ve. Joshua lungdam thei hi. Moses makaihna tawh Egypt sal suahna panin ah suahtakpih a, gampalak nuntakna panin ah Kanaan gam bul dong, gamgi bul dong a tunpihna pen Joshua lungkim mahmah mawk hi. Makaihna sungah kisang siam hi lehang tua diamdiam ding hi. Moses bek a lungdam lo ding a, Joshua zong a lungdam ding pen a thupi ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in Moses adingin ah a septan ding gelsak a, Joshua adingin ah zong a septan, a makaihtan ding gelsak hi. Joshua Lai Siangtho pen lam khat panin ah gupkhiatna thu zong hi mah, lam khat panin ah makaihna, leadership, ahih kei leh discipleship, mate, tabedo, nungzui ding tawh kisai sinsakna zong a hoih mahmah Lai Siangtho bu khat ahi ve. Tua hanga dena kong gen dektak mate, i kipawlna khawng ZAM lam ahi zongin ah, ZRC ahi zongin ah mate, i minam sung kipawlnate tawmcik khat kong gen khak dektakna tua hi. Bang hiam cih leh Joshua Lai Siangtho sung i cih pen leadership in zong kigen thei a, tua ciang discipleship lamin gen nuam lehang zong, mi khat in nung bangci zuih ding cih khawng zong thu hoih tampi tak nuam hi. Tua in ah Moses a sih khit tak ciangin ah a nasepna in mainawt in tuni ciang mainawt a, Joshua Lai Siangtho sung bekbek ah Moses i min pen mun 57 bangah kimu thei hi cih pen i Lai Siangtho sungah hong lak hi. Tua pen bang a deihna pen Joshua in ah Moses limtakin ah zahtak, limtakin ah thupi sa hi. America gam khawng en lehang democracy gam ahih mah bangin ah kumpi khat in ah hong kah tak ciangin ah ama deih teng sem, a deih loh teng phiat hi lel ahi ve. Nung in ah Tamada Trump hong kiat tak ciangin ah Joe Biden hong kah in ah Tamada Trump in maban a deih loh khempeuh phiat man hi ta. Ei leitung pen tua dan hi mawk ahi ve maw, i makaih ziate tua dan hi mawk ahi ve. Tamada Trump in ah Mexico nesat kulhpi ciang ding a cih pen lawmpan phiat mai ziau lel. Tu-in ah a ban kizom lo ding mawk ahih ciangin bangci mawk ding. Gam sungah sandah piahna om loh phamawh mai ve maw. I makai masate i khekhap zui lo a, amau i khekhap teng phiatsak in ah mate, ei deih teng i phut tawm le bel i gam sungah sandah piahna a om loh a phamawh hi. Joshua le Moses kalah tua dan om lo hi. A mite in ah Joshua sungah a deih lohna, na makaih zia hoih kei cih bangin ah sandah piahna om khol lo hi. Bang hiam cih leh Moses le Joshua kisang siam uh, amau tavuan ding tan thei uh. Bawlung sui bang hi leh paseng kipia siam uh ahi ve. Mate, paseng kipia siam uh. Tua hi. Tua ahih manin ah hih takah bang musuk lai hiam cih leh, Joshua pen Moses a nuntakna bek khit tak ciangin makai ci hi. Joshua makaipi a suah theih nadingin ah bang ciang a phu a khah na pia, bang ciang bang teng a na thapai a, bang teng na sem in ah, bang teng na bawl in ah cih mate nung lam in ah a cil lamah gen khin hi a, tampi tak gen ding om hi. Tuate sungah i phawk pak dingin ah Moses le Pasian tabernacle ah puanbuk sungah hong kizopna hong neih uh ciangin ah Moses in a puak guard nei lian ah na cing in ah Moses a thunget laitakin ah Pasian tawh kiho laitakin ah a nawngkaisak a om khak ding Joshua in limtakin ah na van hi. Sinai mual hong tun ciangin ah Pasian in Moses tawh kiho dingin ah samto a, tua a paitohna sungah zong Joshua in tonpih, Joshua tonpih, Joshua kithuahpih in ah Pasian tawh maitang kituah in ah Moses kiho a ci hi ve. Tua lianah bel Joshua bel om lo kha thei. Bangtan hiam khat kihalna khat a om khit tak ciangin ah Moses Pasian tawh kiho in ah, mate, Joshua in ah Pasian mai bel mu kha lo ding ahi ve. Cihnopna ah Joshua pen tua ciang dong Kanaan gam sung a lutpih ding ciang dongin ah Israel mite makai muanhuai a suah nadingin nidangin ah amah bang hi a, amah pen servant hi a, gensa thu hi. Amah pen nasem hi lai maw, a lohtam a, nasem khat dinmun tawh kum tampi na na thapai in ah, nasem khat dinmun tawh kum tampi na na nungta a, tua tawh na na kalsuan mi khat hi. Tua banga nasempa pen ni khat ni ciangin ah ulian galkap sung mah le general hong ngah ta hi. Galkap buza hong ngah ta hi. Nasem sila dinmun panin galkap buza hi a, galkap bu munah citak mahmah mawk ahih manin ah a tawpna bang zang hiam cih leh ukpiza, ruler. Mate, ukpiza. Tua ahih manin ah ei ni khat zong nungzui nai lo, kha khat zong nungzui zo nai lo mawk i hih manin general khawng i kithawi sawm mawk leh pen vaisah mahmah ding hi. Kum khat kician nangawn tentan kah kha nai lo phot i hih manin, Tua ciang dinmun a om lai ruler, ukpi khawng ut a, general khawng i ut leh pen vaisah mahmah ding hi. Cihnopna bang hiam cih leh kisinna thupi hi cih zong a gen nuam hi hi. I hun pia zek phot ding, mate, remote control zang nuam pah lo in ah, a kisap leh mualsang dawn a kai in ah, a kisap leh lui sungah tuaksuk a, tua dan kisinna training i kah khit tak ciangin ah, Pasian in ei tawh kituak lampi hong pia dingin ah, ei vaihawm zawh ding a kilawmtan Pasian in ah vaihawmna hong guan ding ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua in ah tu-in ah i gen nop bang hiam cih leh, Pasian in ah Joshua tungah a na gen, a na ciam, a na kamciam thu thum. Nambat khatna bang na kamciam hiam cih leh, bang na gen hiam cih leh, mite Kanaan gam tunpih in. Moses a om zawh, a om nawn loh tak ciang, Moses a sih khit tak ciang, Pasian in direct in ah Joshua a thupiakna, Joshua a deihsakna bang hiam cih leh, hih mite Kanaan gam sung tunpih in, cih thu hi. Pasian in ah ei tawh kituak in ah tavuan hong pia hi. Ei tawh kituak in ah mawhpuakna, mate, mawhpuakna tavuan hong pia hi. Pawlpi sung khat cihna hi pah lo hi. Kipawlna khat cihna hi pah lo hi. I innkuan sung khat zong hi kha ding hi. I naseppih, i sai sungah i lawm i gualte kiang zong hi kha ding hi. Ute naute, Topa na hopihna na la ding hi hang. Hih mite Kanaan gam sung tunpih in. Na naseppih mite biakinn na tunpih zo hiam? Na an nekpih mite biakinn na tunpih zo hiam? Na bawlung suihpih mite biakinn na tunpih ngei hiam? Na tunpih zo hiam? Cih a gen nuam hiam? Na naseppihte khatvei beek thu na ngetsak ngei hiam? I ngenkhawm zo hiam? Mate, Pasian biakpiakna sungah nuam i sakhawm zo hiam? Nuam na sakhawm ngei hiam? Kanaan gam sung a tunpih dingin ah Pasian in Joshua tavuan pia lian, mihing 700,000 val, 600,000 val Pasian in ah Kanaan gam sung tunpih in ci mawk ahi ve. Nute pate, tuni-in ah na tanu na tapa Pasian in Kanaan gam sung a tunpih dingin nang tavuan hong pia hi. Nute, innkuan sungah na pasal ahi zongin ah, na nu ahi zongin ah, na tate ahi zongin ah, Pasian in tuni-in a thakin hong phawksak hi ci-in na ngaihsun. Topa in nang zangin ah na nu na pa, na pasal Kanaan gam sung a tunpih dingin ah tavuan hong pia hi ci-in ah kong phawksak nuam hi. Numei, nu tangval na hi zongin ah, nungak na hi zongin ah, na lawm ngaih tawh, na lawm ngaih ma Pasian it napi cin, lawm na ngaih khit tak ciangin ah Pasian it zo lo in ah na om zaw hiam? Biakinn tung zo nawn lo, na nungak na tangval lai khawng na lungsim siangtho lai, kuamah tawh kingai gawp cih zong om khol lo ahih ciangin hih melmel lel. Lawm ngaih nong neih khit tak ciangin ah vaihau lua kisa ta, thu ngen nuam nawn lo. Numei khat tangval khat na ngaih khit tak ciangin ah Pasian sangin tua thupi sa zaw ta. Pasian sangin ah na lawm ngaih nu na lawm ngaih pa thupi sa zaw ta. Pasian thu lungsim ah om nawn lo. Sun le zan ah na lawm ngaih pa bek om ta, na lawm ngaih nu bek om ta. Tua tawh nopsakna ngah ngei lo ding hi, ute naute. Ngai lo ding hi lo hi, ngai mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian kantan in ah tuate liansak lo ding hi hang a ci nuam ka hi ve. Nung nipi in ah ZCF, nung kum in ah ZCF i thubulphuh ahi a, bang hi ta, Matthai a lian 6:33. Pasian gam zong masa un. Tua hi leh na kisapnate hong piakthuah ding hi ci ahi ve. Pasian gam i zon masak leh bangci, Topa in hong piakthuah ding hi pan ahi ve. Tu-in ah tang zon in ah i muh tak cianga sih zuih pah, muh tak cianga hih takah Pasian peuhmah phawk nawn lo, amah tawh sun le zana om hi cianga, bang hiam, kicimtak pah, kitawng pah. Bang hang? Pasian gam zong masa lo. Zaza ci le sa deihsakna tawh, deihna tawh kizong ahih maninah, ci le sa deihsakna teng, lawpna teng a bei ciang kingaihna zong om nawn lo. Tua ahih maninah bang gen om hiam cih leh ute naute, nungak tangvalte, lawm na ngai zonginah Pasian tawh ngaikhawm in a ci nuam hi ve maw. Pasal ahi zong numei na ngaih leh zong Pasian tawh ngaikhawm in, Pasian masak un, Pasian masak un, kikhopnate pelh tuan kei un, na kingaih man un kikhopnate pelh kei un, na ki-it luat man unah Pasian thu nawlkhin kha kei un, na kingaih luat man unah biakinnte pelh kha kei un. Pasian thu taisan kha kei un. Nogel na kingaih luat man unah na khangual, na lawm na gualte taisan kha kei un. Na kisik hun om ding hi. Topa Pasian inah Joshua tungah mite Kanaan gam tunpih in, lutpih in a cih mah banginah, na lawm ngaihnu zong Pasian gam sung tunpih in, na lawm ngaihpa zong Pasian gam sung lutpih in, Pasian gam sung na lutpih zawh loh ding lawm ngai kei in. Pasian thu tawh nuam na sak khoppih theih loh ding numei hitaleh pasal hitaleh ngaisai kei in, nang a ding hoih zaw ding hi. Tu laitakinah nidanginah a duh a kei phial zonginah nang tawh na kingaih khit cianginah Pasian hong lunggulh le tua pen Pasian thupha hi. Nang tawh na kiphawk khak maninah Jesu a sang lo khatin hong san theih leh, nang tawh na kizop khak maninah biakinn a tung lo khat hong tun nop leh nang a dingin na lawm ngaihpa, na lawm ngaihnu Kanaan gam sung a tunpih hi cihna manpha hi. Lawm na ngaih khit tak cianginah a sehsuah khawng pia nawn lo. Zi nei khin tak, pasal nei khit tak cianginah sehsuah piaknate khawng mang semsem ahi mawk leh pen guai, i manawhna lam kikhial thei kha ding hi. I kalsuanna maban kikhial thei kha ding hi, cinah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin i lawm it pente, i kithuahpih pente zong Kanaan gam sung dongah i kithuahpih theih ding lawm hoih ahi ding thupi a, Kanaan gam sung a zuan nuam lo lawm i neih leh zong Kanaan gam sung a zuan nuam dong ding ciang donginah i makaih zawh ding pen nakpi takinah thupi hi, cinah kipulak nuam hi hang. A nihna Pasian kamciamna bang hiam cih leh galte zo in, gal zo dingah Pasian piak ahi ve. Joshua pen Pasian ah Kanaan gam sungah na mite tunpih inla gal lel in ci lo ahi ve. Gal zo in, Topa minthanna hi ta hen. Pasian in ompih ahih manin, Pasian in kithuahpih ahih manin gal zo dinga, mate, gal zo dinga Pasian piaksa hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah Pasian mahmah in zong kong ompih ding, na zo ding na ci mawk ahih cianga Joshua dinginah bangzah tan angtan huai hia? Bang hanginah gal zo in ci mawk ahia? Na thasan kul lai ding hi cihna hi ve. Mate, Kanaan gam om khin ta hanginah tunah lum hithiat ni ei cih tawh kingah lo dinga, nisim mah inah thasan kul hi. I Khristian nuntakna pen nisim inah gal a kinei hi a, gal kong cih tak cianah a mihing mahmah gal a ci hi pah lo kai mate. Tuninah i duh i deih i nek i dawn Pasian tawh hong kigamlasak thei, zu le sa kham thei guih thei ei a ding i gal hi ding ahi ve. A zang lo ta ding gal hi lo napi inah nang a dinah haksa i sak mahmah, i zat teitei kha zong i gal ahi ve. Tua ahih manin tua galte zo ding a ci nuam ahi ve maw. Tua ahih maninah tuate zawh nadinginah Topa na tuninah tavuan hong pia ahih manah i galte i zo hiam? Na gal na zo hiam? Na pai nop lohpi ah pai teitei kha inah na om hiam? I gal zo ding hiam? Na sem nop lohpi na sem kha hiam? Na bawl nop lohpi na bawl teitei kha hiam? Paul in na gen ahi ve mate. Ka ut lohpi teng mah, ka sem nop lohpi teng mah ka sem kha hi na ci ve. Tua pen Paul inah nakpi taka gal do cihna hi. Tua ahih maninah tuninah nang do ding bang gal hiam cih pen ei kithei ding hiam? I do ding bang, i nawkkhop ding bang, mimal a i do ding gal om ding a, a honna i do ding gal om ding hi. Tuni nang a dingin ah na mimal in ah na do ding gal bang hiam? I pawlpi bup in ah i do ding gal bang hiam? I gal a kibal leh bek i pawlpi sungah cidamna om ding hi. I gal a kibal leh bek gualzawhna ngah ding hiam? Kawlgam bang pen i theih mah bangin ah a tawpna gal le gal lo nangawn kithei nawn lo, galkap le galkap lo nangawn kithei nawn lo. Galkapte a puan uh suah, mihon lakah lut mawk ta. A CDM pawl maw cih leh hih tuan khol lo, taden thauh khawng nai kawikawi zel cih dan mate, kitel zo nawn lo, leitung kitel zo nawn lo. Tua manin ah i gei-ah i tutpih, i kinaipih pen nangawn zong i gal hi thei ta mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah Joshua kiang galte zo in ci hi. Tua ciang bang na ci, gamluah in ci ve, gamluah in a cihna bang hiam? Pasian in ah Abraham tungah a na ciamsa hi ve. Isaac, Jacob-te tungah a na ciamsa, Moses tungah thaksuaksak kik. Kanaan gam sung hong tun uh ciangin ah tua sunga teng minamte hawlkhia ding uh a, Israel minam 12te in ah tua gamah leitang hawm ding uh hi a ci nuam ahi ve. Leitang hawm ding hi ta. Gamluah in a cih tak ciang hawm ding, neihsa hawm ding. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian in mi ama gam i tonpih hun ding hong pia a, i tonpih mite tawh gal zo khawm a i om tak ciang Kanaan gamah hong tawlngasak in ah i ngah ding thaman leitang inn le lote hong pia ding hi. Kawlgam sungah tu laitakin ah CDM lo siam uh kihelte, wanthan na hi uh a, tua nong ki-ap uh leh ni khat ni ciang gualzawhna ka ngah uh ciangin ah hong mawk koih lo ding hi ung. Za nei dingin ah, mate, mun ngah dingin ah tavuan hong pia ding hi ung ci-in ah CDM lo siam uh makaite in ah tu laitakah wanthan, zum a na kah simsim lai pawlkhatte tungah bangci dek kanlanna khawng na na nei uh hi. Tua ahih manin ah gamluah za mun le mual i ngah theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh peisatmuh kisam hi. Peisatmuh piakkhiatna om lopi in ah mun hoih, lo hoih, gam hoih kuaman ngah ngei lo ding hi. Tua ahih manin CDM-te gualzawhna hong ngah khit tak ciangin ah na va nunglut hang kuamah nuam nawn lo ding hi. Tu laitakin ah gal lian pen a neih laitak mah in ah amah CDM-te na va gup theih pen ko pawl hi mawk ci ei, thuak khawm ni ei, hampha khawm ni ei cih za ngah ding ci-in ah gualzawhna na ngah taktak ciangin ah nang zong CDM mahte mah tawh luangkham liang a, a kihelte za in ah i na nuntakna manpha ding hi zen hi. Leitung i nuntakna tua hi, ute naute. Mawhna leitung ahih manin ah hong mawhsak om ding a, hong gum om ding cih pen leitung ngeina hi mawk hi. Tua ahih manin ah hong gumte i pawl hi lian a, hong langpangte na kithei lian mawk ahih manin ah kinuam veve a khol lo hi. Tua hi mawk ahih manin ah pawlkhat den a i gen mah bangin ah na mimal gal do ding ci-in ah, na pawl sungah na pawlpi i gal a kibang gal khat om ding a, tuate zong na dopih ding kisam hi. Na sianu, na siapa bek na dosak mawk leh bel a thanem hun om ding a, pawlpi mi ka hi na cih leh na dopih ding hi mawk ahi ve. Na dopih ding. Gal et phot dih ni, bang hong ci uh hiam? A tawpna a Zo lamlamah pang ni i cih mawk leh bel, tu laitaka Zomi pawlkhat in ah a ut bangbang a pau thu pawlkhat tawh kibang ding hi a. Pasal khat, numei kician khat i hih theih nadingin ah a vomte vom ding, a kan le kang ding, i san le san ding cih pen Lai Siangtho zong a deih hi mawk ahi ve. Mangmuhna Lai Siangtho sungah sa la sa lo, vot la vot lo, vot la, baita, sa la sa lo, vot la vot lo in a om nawn ken ci-in ah pawlpi sagih laikhakte mun khat ah kimu hi. A sa mel lo, a vot mel lo mi kitam mahmah mawk ahih manin ah buaihuai mahmah hi. Pastorte sung nangawn ah lungsim kithei zo nawn lo. A dik ding bang napi in ah a lungtang pen baita ngia lungtang, ngia lungtang lungsim pua tam lua. Thuman gen nuam lo, thuman imcip in ah zuau thu tawh panmun sangpipi ngah ding in ah, za lianpipi hi ding, ci vive tawh kingim mawk in ah, thuman gen mawk leh lawmten zang nawn lo ding ahih ciangin, imsim khikhe, tua teng pen mi na hi ding mah sa, wa, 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 ci kei mate, a hiang maw ci, thuman gente kipaikhia, thuman gente kinawlkhin hi phot ahi ve maw. A hiang tuate cik ciangin ah zuau thu tawh omte pawl cik ciang puakkham diam thei lo kai ve. Ni khat ni ciang na en leu cin hong puakkham ding, hong puakkham hun om ding. Tu laitakin ah kuaman gen khol lo ahih ciangin, ahi ding mah kisa kiphat kei, hi kei maw. Kinak tel lo mahmah, i hih loh dan pen bel lawmlawm ta zen. Lungkham huai lua, Zomite i khantohna pen tua dan a hawmpi, i hihna taktak kilak lo in ah, a zuaupi teng, bangci gen liang ni ta le, a kala teng, a tung lamah a kibelh pak teng kilak, tua vive tawh na kisem, ei kipahtawi kei lai. Ka nuih bangah za hiuhiau le pawlkhat maw. Tua ahih manin ah i cihnopna bang hiam cih leh, gamluahna taktakah thuman. Joshua pen thuman ahi ve. Kaleb-te thuman ahi ve. A muh bang, amau thahatna bek hi lo, Pasian in ah hong ompih hi. Pasian vang tawh mua a bai a, Pasian vang tawh Pasian muanna nei mawk ahih manin ah, tua in ah gualzawhna ngahsak to hi cih thu hi. In tuni-in ah i gen Pasian kammal Topa in ah thupha hong piaksak hen la. Joshua Pasian in ah, bangci dia, a tavuan piak maw, a tavuan piak nam thum bek i gen manin ah, khatna mite Kanaan gam sung lutpih in. Ute naute na innkuanpih, na kithuahpih, saya na kithuahpihte, na lawmngainu, na lawmngaipa Kanaan gam sung lutpih in. Biakna sungah pantah in, biakna sungah tawsawn in ci-in ah i gen hi. Nihna galte zo in, gal i cih pen om tawntung ahih manin ah, na galte zo in cih man, nisimin ah gal om ahih manin ah, tadih tha takin ah i om ding kisam hi. I thasan ding hi hang, hong zo kei inteh ci lo ding hi hang, kigingkhol sa in ah, kigingkhol sa in ah, gal om gige den ahih mawk manin ah, kidawm tak le gualzawhna la dingin ah kiging ding hi hang. A thumna gen man bang hiam cih leh gamluah in, mate, gamluah in cih tak ciangin ah Pasian min tawh gamla ding, Pasian min tawh upna tawh pulak ding cih khawng mate, tu laitak Kawlgam bang pen democracy gam hi ta hen ci-in ah i omna ciat pan pulak lak lehang tua zong gamlakna khat mah hi ve maw. Tua ahih manin ah gamla ding hi hang, Topa adingin ah gamla ding hi hang. Israel mite in Kanaan gam sungah leitang a hawm mah bangin ah ei zong tuni-in ah i omna gamah Pasian adingin ah leitang phel bangzah la ta ka hiam? Mate, ka innkuan sung panin ah nek theih antang hai bangzah hawmkhia ta ka hiam? Nikten puansilh bangzah hawmkhia ta ka hi hiam? I hawmkhiatna zahzah mi adingin ah thupha hi ding a, ei adingin ah zong Topa hoihna ahih manin ah i genna tungtawnin Topa in ah i tan ciat adingin thupha hong pia ta hen. Amen.